huipi hi. Nang louvin Pakai pal jou pong kate. Lhagao Theng thilbol theina neipeuvin. Ipi ham neitohsah nom ho Pakai. Kakiphal thenge neimangcha in o. Na natong din kakipe Pakai. Pathen Lhagao Theng neihin solpeh in. Lhagao jao louvin ding jou pong kate. Kanung kama a lhepna huipi hi. Nang louvin Pakai pal jou pong kate. Kaphal theng tai. Manbei in kaphal theng tai. Ken ngai jing le tahsan jing ding. Nitin ama neiching ding. Kaphal theng soh tai. Kaphal theng soh tai. Eihuhhingpa nang a dingin. Kaphal theng soh tai. Kaphal theng tai Pakai dingin. Nemin a-anga kakun. Leiset nopna kanusi tai. Tun Pakai in neiching tai. Kaphal theng soh tai. Eihuhhingpa nang a dingin. Kaphal theng soh tai. Kaphal theng tai Pakai dingin. Huhhingpa neisutheng e. O Lhagao Theng hihen ahi. Kei nanga nang keima a. Kaphal theng soh tai. Eihuhhingpa nang a dingin. Kaphal theng soh tai. Kaphal theng tai Pakai dingin. Nang dingin kakiphal tai. Lungsetna le thahat neipe. Kachunga phatthei umhen. Kaphal theng soh tai. Eihuhhingpa nang a dingin. Kaphal theng soh tai. Kaphal theng tai Pakai dingin. Kalung lhagao vinlu hen. Suhchatna thupha kidang hi. Tonsot, tonsot in thang hen. Kaphal theng soh tai. Eihuhhingpa nang a dingin. Kaphal theng soh tai. Kalungsung set buh nensa chu. hung cheng in. Na umna chu, na umna chu. Tonsot kipana na lung. Na umna chu, na umna chu. Tonsot kipana na lung. O khatvei beh mu thei hile. Khatvei beh nang na mu le. Leiset pah hoi jouse sangin. Ajachat nang na hoi jo. Kiping kate, kiping kate. Nangma toh chengkhom dingin. Kiping kate, kiping kate. Nangma toh chengkhom dingin. O semho in kasetna hi. Ka lhagao huhhing in lang. Kachim tauve, thima um hi. Hung vah in, van vah loupi. Na hung vah ding, na hung vah ding. Ka lungsung kipana na ding. Na hung vah ding, na hung vah ding. Ka lungsung kipana na ding. O khatvei beh mu thei hile. Khatvei beh nang na mu le. Leiset pah hoi jouse sangin. Ajachat nang na hoi jo. Kiping kate, kiping kate. Nangma toh chengkhom dingin. Kiping kate, kiping kate. Nangma toh chengkhom dingin. Amasan, tuni lha hitobang phat pha eihin peuva chule online service te abanjom kit thei dinga eikoi uva Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Worship service team hoa konin vahchoi la ngai tahtah ina ngailha tauvin, amaho chunga kipa thu kahin phongin, chule tuni lha a ikimanchahna diu phat chomcha hijongle simlhahna inei kate. Thuphon phat hung um intin, chujou phat le vahchoi la sa ding nungah Florence Khongsai ina kiginpeh uvintin, ama jou a dingin collection lhanna ho Upa Thangjalal, Chairman Mission Department a kon hung hintin, chujou phat le Speaker, Retired Pastor Hemngam ama kona tuni lha Pathen thuhing ina ngailhah diu hintin, ipi hijongle phat ipat masang uvin, thuphon phat khat a houbung mite het ding khat kahin phong nomin, Mission Department tohgonna noiya 2020 tahsan kitepna chu houbung website a kona online a bol jing thei ahi. Koitobang abol theilou, ahethem lou i um uva hijongle, Mission Department Chairman toh Secretary ho toh ina kihoupi thei u hintin, ipi jongle abana nachal hitiuvin, vahchoi la sa ding nungah Florence Khongsai ama ana kou u hite. Masan jan phaipiu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Ijat jing sao mai jongle Job hinkho ti la chu in sang kate. Khamna le buina ho um talou ding salem tha a, kimgenthei le hisuna jong kisei kit talou ding chu mun a. Chunga ni tuma eipui tou ding ti, lei kimgentheina ho haimil a um ta ding. Chi masa ngai cheng le van ni thing sang ja toh kipa le thanom in lengkhom ta ding. Achesa nikho a na mitlhi lungna jouse chu lunglhah daina neilouvin, thohhatna in gal ajo ahi. Chunga ni tuma eipui tou ding ti, lei kimgentheina ho haimil a um ta ding. Chi masa ngai cheng le van ni thing sang ja toh kipa le thanom in lengkhom ta ding. Job hinkho chu ven sopi, dana le kana jouse chu athukim kei nungin, kipana bulhing se achang e. Chunga ni tuma eipui tou ding ti, lei kimgentheina ho haimil a um ta ding. Chi masa ngai cheng le van ni thing sang ja toh kipa le thanom in lengkhom ta ding. Chunga ni tuma eipui tou ding ti, lei kimgentheina ho haimil a um ta ding. Chi masa ngai cheng le van ni thing sang ja toh kipa le thanom in lengkhom ta ding. Kipa le thanom in lengkhom ta ding. Van ni thing sang ja toh lengkhom ta ding. Pai loupina Pathen chang tahen. Vahchoi la ngaitah a eihin sahpeh uva nungah Florence chunga kipa thu isei uvin, tuhin abana ana cheu hitin, tuni lhah maichama hung lut ho, eihin lhanpeh ding uvin Upa Thangjalal in akouvin, tun lha maicham a hung lut ahile soma khat, mi gup a kon ahin, tun maicham lhan ding pa ikou tauve. Pathen koma tao hitiuve. Achungnung lungsetna dim ka Pau ka Pathen u, jingkah a phat nomtah neimat josak nungin, boina haksatna toh neichom khen a, nitah lam hun a nangma houna ding kot lentah nomtah cha neiva honsah kit hi, nangma jal ahi ti kamun, amasan nakomin kipah thu kagen u ahi. Jingkah lam tengin le nangma lungsetna changa, namaicham ong louva, nangma chanvoute kapeh jing laiyin le nitah lam hun tenga le, ong man louhel namaicham jemhoi ding sopi mi bahem jat neivah peh nalai hi, aman atamin avelin nakomin kipah thu kagen kit ahi e. Tujan phat a namaicham thenga hung kichoi, nangman keima a ahi, soma khat hi eipatep un nati kha. Tuni nangma patep ho jouse chungin nangman navan thilhitheina le phattheinan asep abolnau mun jouse hi najui a, lungkham beidonga umlou dingin nanga dinga thilpha bol ahi jing laiyun, atamjo, aphajo nanga dinga namaicham a hung choi thei dingin, apeho chengcheng sepna mun jouse nangman phatthei chan in tin, amau din kangetsah kit nalai ahi e. Jeh namaicham a hung kichoi hi, nagam kekletna ding, namin loupina ding le houbung mite a dinga nangma gam kakekletnau hung hitheina ding mangcha ta dingin, napanpina ka Lalpau Jesu min a nakhutmun uma kahung lhan ahi. Amen. I program u abana nachal hitiuvin, tuhin, tuni lha a ikikhop lona pen u phat hung lhung ahitah jeh in, tuni lha a thupi eihin seipeh diu, retire Pastor Hemngam ama aphat adei bang tah a ahin lah a, achaina chan geiya ahin lah din Pakai minin kahin pedoh e. Kei hi kana jong angong in, kamit lama jong hin neokhat kaboi ding hiuvin ahile, thu kisei a phalep ho hi kaja thei behseh pon, kakiphalam in, huhna jong hin kakikhom nom behseh pon. Chule khanglai langa lamkai hon tuni lha phatna, keiin phat neihin peh nau chunga, i Pakai u Jesu Christa minin nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule tu vai kikhop chun Upa Lunkhojang chun pung khat val jen aseiyin, aw jong achoi deh ahin, kipa um kasa mama jengin. Kei hin tuni lha phat ni ama sei phat, seichan chu kahin sei jou lou ding ahitan. Ajeh chu kadammona khat hi nangho jong nahetsah u ahin, kahin sei nomin, kadammona hi hile, kalol lama hin boina khohtah khat aumin, RIMS Hospital a khun endoscopy kaga kibolin, ala kalol sung ahin sohdoh u chu kavetna hile, keima jong kakicha jengin, ve jong kave ngam hih beh jengin, kati aja leu jengin, hitobang chu kaneiyin. Ahin doctor pa chun, hiche nanatna pa hi akhoh khoh ahin, thu sei tahih beh in, chule lunghan jong kisen hih beh in, atin, nasatah in khamgahna khat eibolpeh in. Hilaiya chun ama hin eihet lou jeh chun, nang hi nilhah tengle ju nakham ji hatna, ju nakham phat tengle na in a hi naji nachate navah a, nakitom a, nakisen ham, eitin. Kei jong doctor, kei hiche chu kahilou ahi. Ajeh chu pastor kahin, hitia chu jukham a, kisen a, mi vah a, kitom mi kahipoi, katile, ipi atile nalol hi nakisemset ham, ipi jeh ham, atin. Kei jong thil dang hi e, doctor, keiho Christian te ho hin lhagao mangthah ding hi kana ngaikhoh behseh jeng uvin, crusade revival camp kabol uvin, lhagao mangthah ding khohsahna jal in kakisen un, kakap un, kapeng un. Ahile hichea kona chu ka-o hi kakisemset kha ahi. Kati le, o, khuti ham atin. Hiche lai chun ken jong, Paite ho khat New Lamka hin, gollhang khat, ama jong chu doctor pa koma chu training abol ahin. Aman hiche doctor mi vet dan ho ijakai ama koma chu kisinsah ahin. Ama chun, he pa, Pastor Nehlal nahet nam atin, kahe e kati le, kachate ahi kati le, ama a kona chu kei jong na pengthah kahi in atin. Ahile boi, tua hi, kalol lam hi endoscopy ibol hi result kavet na hile, katija mama jingin, doctor pa koma, nangin guhthim chan hin dong in lang. Hiche cancer natna hi jong le khoh kasa hih e. Ajeh chu leiset hinkho jong hi genthei tah a man man ding jong kanom tapoi. Cancer natna kei jong le hoitah in doh peh in lang guhthim in. Kahi jong le kakipah e. Kahilou jong kakipah e. Cancer natna vei jeh a chu kei kicha ding jong kahipon, kikhoto ding jong kahipoi. Hichun Pakai kom kache ding ahin, cancer natna chu um talou ding ahi jeh in, kathanom jo ahi. Hichun nang hoitah in doh peh in lang hin, katin. Ama chun, hiva chun doctor pa chu ahin dongin, hiva chun ahung doh in, he pa, ti hoi, imacha tilou ding ahi, ama vang thu nasei talou ding ahi. Sang tahtah, o sang tahtah kisena thu nasei ding hi, doctor pan aphal poi. Hiche nasei sotna thu nangai lou va ahile, cancer natna kichat umpi in pa chu nahung chuh mai thei ahi atin. Hichea kipat in hin thusei lam jong hi kaha bol behseh tapon, doctor ho sei chu lamkhat na leiset chunga dinga jong chu amaho natna lama mopo ahi jeh u chun, athu ngailou jeh, umlou jeh chun athu chu kana ngai in, ken jong ichan gei ham khat chu kana kidalse kha in. Hijongle, thusei chu kahai chom deh pon, min eisena chana chun kachen, houin sunga jong phat neipeh uva le chun kaseiyin. Ahivangin hiche laiya hin, Pro Elder Gentinlam hin eigel khoh mama jengin, thu kasei hi angai jeh ahin, polanga hin, Pastor pa, akidang behseh jenge, mobile lai, vanlai jola lenga, hiche chu akikap lha a hung kilhana bang jengin, nathusei ho jouse adai hoi hoi, anem hoi hoi jengin, khoh kasa mama jenge, tia ama khun kathusei hatlou ho hi tila tobang kahi talou jeh chun, eigel khoh mama jengin, eina ngaisang lheh jengin, kakipah mama jengin. Hijongle tuni lhah phat hi, phat sotpi jong kaman jou lou ding ahin. Hichun phat hi chomcha kahin man ding ahin. Hichun Pathen thua chomcha houlimkhomna imanna diu ahin. Pathen lekhabu theng hi mun ni kahin simdoh ding ahi. Mun ni hin simdoh ing kating, hiche mun ni kasimdoh jou teng chule, houlimna kabol le achaina pa chu kei phat khana ding ahitan. Hilai chun achaina phat khana dinga chun Pathen lekhabu theng mun khat kasimdoh ding, hiche pa chu akhum khana a kabol ding ahitai. Hichun ipi hijongle, tulha phat na phat neipeh tauva ahile, ken jong Pathen in eihetsah khamkham chu, tulha phat na hi kahin sei ding hintin. Amasapen in ina jah jing sau hihen lang, ina het jing sau hijongle, Pathen lekhabu theng mun ni hi hin simdoh kanom e. Khatna hin, First Corinth bung 15, chang 51 le chang 52. Hiteni hi kahin sim ding ahin. Hiche kahin sim ding hi phatecha in ngaipeh un lang. Mitheng Paul in Corinth mite koma, Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh ding nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu, hai khat sunga mitphat kal louva, ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Hiche chu khat kaga simdoh hen lang, abana hin Luke sut Kipana Thupha bung 21na, chang 15, chang 16 hi khat hin sim kit ninge. Luke sut Kipana Thupha bung 21na. Bung 21na. Chang 25, chang 28. Chang 25, chang 28. Chule nisa, lhathah chule ahsi hoa melchihna hung um ding. Chule twikhanglen kitum le kinon jeh a leiset chunga namtin lungdanga umte ho chunga hesohna hung um ding ahi. Vannoi leiset chunga thilsoh ding, lungkhamna le kichatna miho haisam ding ahiuve. Ijeh inem itile van thahatna ho chengse kihot lingsoh ding ahi. Chutah le Mihem Chapa chu thunei tah le loupi chungnung tah a meija ahung imu ding u ahi. Hingjing i Pau Pathen in athugil tah mai mun ni isimdoh ho chu, tuna hiche koma ahouin thenga hung kikhom ho jouse a ding le keija dingin i Pau Pathen in atah tah in phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche laiya hin kaseidoh nom chu, tulaiya khangthah ho hin nana melchih lou diu ahin, ken vannoi leiset thilsoh ho hi record kana bol pen, hoitah in record kana bol pen, Pathen lama jong tekahna hi hoitah in kana bol pen. Hiche laiya hin ihet diuva kadei tah khat chu, nahet jong nahetsau ahin, hijongle record chu nana bol diu ham, nana bol lou diu ham ma chu ken kahepon. Keiman record kana bolna a khun kana ven. Record hi keiman Pathen lama kipehna ho, enngolna ho henlang, ipi ipi jongle record hi akidang diu diu ho kana bol pen. Hiche laiya hin, 1969, July tarik 20 hin, hilaiya hin Man on the Moon akitin, sappao chun Man on the Moon. Achun lhasunga mihem lenglut hi, hiche leiset chunga masapen tah, akidang masapen tah ahi. Hilaiya hin, lhasunga hin mihem alenglut tan, Armstrong kiti ho loi chu alenglut uvin. Hilaiya chun ni ijat ham chu, phat ijat ham khat chu lhasunga agavaitham jou nung uvin. Leiset chunga hi ahung kumlhah ding phat hin, vannoi pumpi chun kidang asa behseh jeng uvin, pollap achoi uvin. Akidang na lom lom e, kidang na lom lom e. Mihem lhasunga lenglut jeng chu kidang na lom lom e, kidang na lom lom e, tin nasatah in kho asam uvin, pollap adom sang uvin. Hichea chun amaho hi twikhanglen chunga hung lenglha diuva um ahin, mipi asang asanga sim ho chun, hiche ni chun welcome loupi tah maite bol dingin ana kigong uvin. Hilai chun mihem jong akichon ding chu ijat ham ti chu kamelchih jou tahih e. Mihem jong chu 100 val akichon ding in, hiche laiya amaho hung lha a kona hung kumsuh diu chu mu ding deichatna jal in. Ahile hiche laiya chun amaho chu twikhanglen a ahung chu tangei uvin. Hiche laiya chun twikhanglen a konin leiset chunga ahung galkai tauvin. Miho chun akidang na lom lom e, akidang na lom lom e, mihem lhasunga lenglut lom lom, ta lom lom a, akidang na lom lom e, tin kho asam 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 jeng tan ahile. Hiche laiya chun lhasunga galenglut ho lah a chun pasal khat alamkaipa chun mipi chu platform sangtah chunga chun mipi ho chu akhut ajam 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 in abonchaken athipsuh phat u chun aman thu khat asei e. Athusei chu ipi ham itile, nanghon lhasunga keiho kagalenlut u chu itia hitabanga chu kidang nasah uva, akidang na lom lom e, akidang na lom lom e nati uva, hitabanga chu kho nasap sap jeng u ham? Ken tunin kasei ding ahi. Hiche sanga kidang chu ken khat kasei ding ahi. Kasei nom pen tah chule, Pakai Jesu, Pathen Chapa Jesu, eiho dinga thingpel a kikhetbeh chu chu kidang hilou ham? Hiche sanga kidang joh hilou ham, atin ahi. Hichun mipi chu thipchet jing e ti. Hichun Pathen loupina chu nasatah mai in aphongdoh uvin, Pathen in amaho jong phatthei boh to peh e ti hi iheuvin ahi. Hiche chu July tarik 20, 1969 kum a chu amaho hi lhasunga chu galenglut ahiuve ti chu keima in record hoitah in kana bol kha in, hiche chu khat kaga seidoh nom ahi. Abana hin thilsoh te ho hi ivetna hile, Luke langa chun bung 21 chang 25 a pat a 27 sunga chun ivetna hile, hilai hi thil kidang tahtah lha a, nisa a, ahsi ho a, melchihna kidang tahtah imu diu ahi. Hiti ho chu Pathen lekhabu thenga chun isimdoh uvin. Atahbeh in van lama hin melchihna kidang tahtah nisa a kon jong imudoh uvin, chujou teng lha a kon jong imudoh uvin, thil kidang tahtah tamtah te ho imudoh u ahi. Hichun hiche hi Pakai ahung nading nikho chu anai mong mong tai. Anai mong mong tai ti hi phutchetna khat in ana kilangin ahi. Hichun nisa ho, ahsi ho a melchihna jat chom chom hung ho chu mihem tamtah in akidang e, akidang e, hitabang thil hung soh ho khu ti ho chu akidang e itiuvin. Hiche chu akidang hilouvin, Pakai ama hung nading nikho chu melchihna khat hung kilang ahi ti chu tuna hi iga geldoh kit diu kanom lheh jengin ahi. Hiche laiya hin, 1900 abana chun 77 kum chun Bangladesh a hin Pakai Pathen in sumkon tigin kiti hi, sumkon hi, sumkon gin nunung pena atile, sumkon gin masa, sumkon gin lailha, sumkon gin nunung ti pa hi umtei dinga ginchat um ahi. Hichun Pakai Pathen in 1977 chun Bangladesh a chun sumkon amut tan ahile, chimpei nasatah mai. Hiche chimpei chu alet dan chu TV a jong imu soh kei ding katahsan in, kei jong kamu in, kamit tah a kamu ahin. Hiche lai chun hiche chimpei chu alet dan chu kilometer 1 na len, alet dan chu kilometer 1 na len, chimpei chu hitai. Kipei jenga Bangladesh pumpi chu alo soh jeng ahin, thingphung lentah tah ho jong chu abul abal a abodoh jeng ahin. Chule loi ho jong chu vanlam chan chan gei kiledoh, mihem jong chu vanlam chan chan gei hui in apohdoh. Hiche hui hattah, hiche chimpei pa chun apohdoh. Mi asang asangin hiti chun thina atoh in. Hilai a hin kana melchihna chun news a chun kana melchih a chun lakh 2 athi ti. Lakh thi chu lakh 2 ahin, chujou teng akitongkha ijakai ho vang chu kana melchih jou tapon. Ahivangin mihem lakh 2 athi ti hi aumin, hiche chu kagel ahile, hiche Pakai Pathen in 1977 kum a hi ama hung nading, hiche sumkon hi mite kom in kahung ding ahitai ti hi sumkon amuna twikhanglen, hui chunga, hiche lai chun mihem alakh alakh a thina atoh ahi ti hin keiman kageldoh na ahi. Pakai sumkon gin hi amasa nunung ti aum te ama hile, hichun ama hung nadinga hiche tobang chu hung soh ahi tin kala in, hiche chu akhatna ahin. Abana hin 1985 ahin, Mexico a hin ling nasatah mai akihot in, hilai chun mihem asang asang athin, Luke bung 21na isimnau pa chun hiche chu aboncha keiya hung jaosoh kei. Chujou ling ho kihot ding, chujou tengle huipi kinung ding, twikhanglen kinonga, twikhanglen kitum le kinon jeh a, vannoi leiset a mipi tamtah haisama lungdonga um ding ahi ti chu, lungdonna le haisamna nasatah mai inei u ahi. Abana hin 1985 kum mama chun Bangladesh a hin twikhanglen chu multet ahung kikhangdon a kilih jeng in ahi. Hicheng chu imu diu katahsan in ahi. Hilai a chun nungah khat le gollhang khat hi kingai mama jeng. Amani chu twikhanglen hung multet a kilih pa, hiche lai chu ave hon in, akitoh hon ajam hon vangin ajam kal kai jou hon tapon. Hiche twikhanglen multet a hung kinongdoh pa chun akhuh khum jeng hon in hoilang gei ham ti chu hetthei lou hel khom in, hiti tobang chun aumin ahi. Hichun, hiche chu Mexico gam a ling nasatah kihot le, chujou tengle Bangladesh a nasatah mai a twikhanglen kinonga kituma mihem, asang asanga mihem thina atoh ahi. 1991 kum chun Maharashtra a lingpi nasatah a kihot kit in, hichun mihem lakh 5 athi ahi. Hiche chu lakh 5 thi chu vannoi pumpia chomlou kah in, television ham ahiloule news ham in vannoi pumpia hetsahna aumin ahi. Hiche chu Pakai in ahung nading, twikhanglen a, chujou tengle lingpi chunga, huipi chunga, hiti chun ama ahung nading hi sumkon amut tai, tia keiman kala ahi. Chule 26 December 2003 kum chun Sumatra khopi a chun tsunami, leinoi a konin twi chu hung kihot in, hiti chun mihem tamtah tah thi kit in ahi. Hichun chuti bana hin tun vannoi leiset thilsoh ho hi kaga sei ahin. Tarik 24 March a, March kum 2020 ahin. Hiche masang chun China ahin COVID-19 virus pa hi ahung kipan ahitan. Hijongle eiho gamchom a kona, kova kona hung kithe jel a. Chujou tengle India gamsung pumpi in. Hiche a kona hi tarik 24 March kum 2020 a pat a hi lockdown kiti pa hi India government jong ahin pen ahin. Hichun hiche pa hin vannoi pumpi dalhah anei pon, hichun vannoi pumpi homin hiti tabang mi pul lhahna ho, mi pul thina, mi pul lhahna te le thina te ho hi ahung um tan ahi. Hiche pa hi kaga gel le tunin, keima geldan kasei hi, nangho geldan hin ti tiang kasei hipon, Pathen thu toh kitoh chat mong mong hin ti tiang kasei hipon, ahinla hiche laiya hin Pathen in ahung na ding nikho hi anai tah jeh ahi, hiti tabanga hi ilah uva hi thil hung soh hitante, ti hi keima tahsanna um in ahi. Hichun sumkon gin nunung pen a chu hai khat chunga mitphat khah louva cheh boncha kikhel soh kei diu ahi ati. Hijeh a chu tuni hiche natna pa hi mi tamtah in iti le America te jong chu lhasung chan geiya lenglut thei a. Hiche natna pa hi adamdoh hi itih a boldoh theilou ham ti hi mi tamtah kinelna khat le sei khat chu ahitan ahi. Ahinla ken kaga gel khat chu Herod lengpa jong chu agilou behseh jeng tan, mihem aja aja atha atha ta jeh chun Pathen lunghanna chunga chu tan. Bible chun ave leu chun, hilai chun Herod lengpa hi agil a hin Pathen in natna alhalut peh ta chu. Agil a hin Pathen in natna alhalut peh tan, alung khat alut tan, agil jouse neh achai kei jeng ahi. Agil um talou hi neh achai kei jeng. Tui adon jongle atolanga, atui don bang bang chu hung lunglha. Bu aneh jongle, an aneh jongle, aneh jat jat chu tolanga chu, hita chu kisunglha tabanga um jeng. Hiche chu Judah gam, Israel gam pumpia thempu themgao hattah tah Pathen toh kikot hilhil a um ho, thempu themgao ho chun ama natna chu amandoh jou poi. Ajeh chu Pathen lunghanna agil janga kilhalut ahi. Tun jong Pathen lunghanna hi hung kilhalut dan in akihe in, hiche jeh chu hiche damdoi pa hi amu jou lou ahitai tu chan gei ahi. Ahinla, Pathen lunghanna chu hung kichai tengle, hiche natna pa hi bei ding ahitai. Hichun kikhop khomna ho jong hi ken kagel jeh ahin. Hiche apha lheh jeng nai. Upa Letkhojam toh khun hotel a nikhat nia asei jing. Hichun kei chun kanel behseh ahin. Akhut hitin abol in alunghang in. Kikhopna kot khah ho hi ong. Pathen amaho kot dang akha ding hi chu. Hou lamkai kahi tia ho, kikhopna kot khah ho hi. Pathen akot akha ding ahi ti. Kei chun hiche chu hi behseh ahin ti upa pu. Ajeh chu tun Egypt gam a chun Pathen lunghanna hung lhung tan. Hilai chun Egypt te chapa tah penpen Pathen in tha dingin alunghanna chu ahin lha tai. Hiva chun Israel chate lah chun, chate koma chun, kelngoi that un lang, nakot phung uva chun nanu uvin lang, insunga nalut un lang, ana um uvin. Ajeh chu kalunghanna pu kalah ding hung ding ahi tin. Hiva chun meijen bangin eng jin jen in, meibul kitol bang khun eng jin jen in ti chun hung kitol in, ahile, hitia kelngoi thisan kotphunga ana kilu lou sese muna chun alut in, Egypt chate, soh chate henlang, koi hijongle, pasal atah penpen chu, athi thu, athi thu, athi thu jeng un ahi. Ahinla hiche chu suhtangna dinga chu Egypt lengpan thaneina aneilou ahi. Ajeh chu Pathen lunghanna phulah ana pa hung ahi. Hichun suhtang thei hilou ahi. Hiti tobang chu kageldoh in. Hia chu tua jong hi Pathen lunghanna pa hin, ichan gei ham a mihem ten, ama igeldoh uva, ama toh ikinai uva, insung kisemtup lou lai teng ikisemtup loi chal uva, nungah gollhang kisemtup lou lai teng ikisemtup uva, Pakai a dinga hi ikipehdoh uva, Pakai dinga ikingah uva, Pathen lenggam a dinga kisalal a, hinkho iman uva, nupa kitoh lou teng kitohna phat ding, cha le naote thu ngai lou jong nu le pa thu ngai ding, Pathen thu ngai ding. Pathen thu dungjuiya chu ikhosah diu ahi. Pathen in adei jeh a chu, hiche pa hi ilah uva hung lhung hitante, ti hi keima lunggel a um in ahi. Hiche jeh chun hiti tobang phat hung lhung pa hi, eiho, ithupiu chun insung kisemtup ding ati ahin. Hia chu insung kisem tup phat mong mong ahitai. Tua hi sumkon agin nunung pen pa hi agin ding bou ana hitai. Adang jouse hi alhung lou khat cha um talou. Noah khang isei jong lhung jou kei ta. Tubanga thujum mo tah a sei dinga bang chu kati ahin. Hijongle ichonset u san dan chu. Apa neopa in, chapang kum 1 le lha 6, rape abol kit ho bang chu hoitah, iti dan a kidang hitam. Hichu igel a hile, hichan gei chu chonse tauve. Ahivangin, Noah khang lai chun chapang rape kibol lou ahi. Amavang jolgai chu ha um ahi. Ana rape kibol kiti umlou ahi chapang. Hichun tulai khang hi, Noah khang sanga di ichonset a sang talou jeng. Tolthana le dimsetna um jeng. Kithana le tamti neilou. Hiti tobang chu hitah jeh Pathen in asemsa mihemte, aman asem mihemte, hitobanga alol kitena, kithetna, ahilouleh hitobang ham chan geiya kivui manga, hiti tobang thina hi bichap kijal banga kijal ahitai. Hiche chu eihon insung kisemtupna ding le Pathen in eibeh cheh chehna diuva hiche pa hi hung joh ahi tin kalah na ahi. Hichun tunin hiche chungchang thudol a phat chomcha khat keima in houlimna kaga bolna chun mihem hi jal in seikhel ham, seival ham, adihlou ho um kha ahile i Pau Pathen in eingaidam untin, alunglhaina lamdol tah a isei kha ho, ama hile ichan cheh uva ding i Pau Pathen in atahtah in phatthei eibohpeh tauhen. Tun kathukhum khana dingin First Thessalonica bung 4, chang 16 le chang 17 kasim ding. Hichu chu taona a kaman ding, hiche chu keija dinga phat achaina hiding tai. Tua kisei jouse chu akhum khana, akaigopna. Ajeh chu tua hiti ho virus natna te hon gam pumpi atoh kha a. Adamdoi akimudoh lou chungchang, akimu jou lou chungchang thu, ipi jeh ham, itile, ajeh chu ati tah chu ahi. First Thessalonica bung 4 chang 16 apat 17 na sei chu. Ajeh chu Pakai chu amatah ao toh vantil pipu agin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho ahinglai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijola Pakai lamto dinga, meikonga toltoa i um diu ahi. Hingjing i Pau Pathen in akhum khana isimdoh chu ichan cheh uva dinga tahtah in phatthei eibohpeh u hen lang. Ibonchan ga ding u hitin keiman phat khana taona hin mang nge. Tao hite. Pakai Pathen, government thupeh dungjuiyin March tarik 24 a kipan hin, vannoi pumpi a, houbung jouse a muntina, kikhopna lentah tah te ho hi ahung kikhah tan. Phailen jong tubang chun kikhop louna hi phat sot tah ana um tan. Hijongle khanglai te ho mopohna jal le houbung lamkai te ho thupeh dungjuiyin, hiche lai hin silent worship service ti tobangin, hiche hin kikhopna Pakai na anga kineiyin, tuni chan geija kikhom theina laiya neikoi uva, nathugil tah te ho jong seikhom thei, ngailha khom thei neikoi jin Pa Pathen, kakipah lheh jin he Pa, amasan nakom kipa thusei namin kathangvah in ahi. Pakai, hiche thilsoh ho hi kangaito ahile, Pakai nangma nahung tah ding jeh a chu, namite puiya nahung tah ding jeh a chu, kakigotohna diu le kisemtoh lou ten kisemphatna kanei uva, hinna neilou ten hinna kanei uva, mi chonset ten kachonset kaphon uva, Pakai na anga hi, O Pakai, nangma bel jinga, nangma kipe jinga, kipana neilou ten kipana, kisemtoh lou lai ten kisemtupna kanei nadiuva, hitobang hi thilsoh hung hinte ti hi keima tahsan a um in ahi. Hichun hiche na Bible theng kasimna a Pakai, nakoma kahung nadiu nikho hi anaitan, hichun vantil pipu agin toh, sumkon gin toh, hitia chu nangma vanlaijola kona nahung kuma namite chu meikonga puitou a neikoi diu nikho ahung naitah jeh ahi. Pakai, nachate alhamang kha kaum diu hi na-it behseh jeh a, alhamang kha kaumna lou diu ahi. Hitobang kidang tahtah thilsoh hi kalah uva um hinte ti hi keima tahsan ahi. Hichun tulhah phatna nasoh hatlou tah hijongle, akiseidoh ho thu ho jouse hi kasopite ho, angai ho jousen jong lhagao lama hatbe chehna neiya, kipah lou lai ten kipana kanei uva, insung kisempha lou lai ten kisemphatna kanei uva, chate thu ngailou ten nu le pa thu angai a, namin loupi adoh sanga um theina dingin, kasei kasah ho bep jouse nangman pha nasah a hile phatthei neiboh peh dingin nahenga katao kit in ahi. Mihem hijal a seikhel seival adihlou ho um a le neingaidam un lang, nalunglhaina lamdol a kasei khah ho um a le, kachan cheh uva dinga phatthei eiboh peh diuvin, Pakai Jesu Christa minin kathum in ahi. Amen. Pai.